Enkosi. Bandla ngalemva kwemini ngoYesu ubuyayo. Amen. Sizawungena kwisigaba esilandelayo nomfundisi kule afternoon, hoping that ke sifumene into eswaphansi kwempumlo asaya ngamandla ukwenzela uba singozeli. Phambi koba ke siyiqale ke le nkqubo umfundisi azophakama, ndiyafuna sanje kwincwadi yeDeuteronomy chapter 30 verse 19 uthi, I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live. Inkosi yoxolo ngaselufuna kulayo ngona phakathi. Amen. Ngicela sithabele inhloko xa sivula le program. Bawethu othandekayo sekhaya ezulwini, yise wenkosi yethu uYesu Kristu. Nakaloko nje mzali siyakumema ube kana Thixo bekunye phakathi kwethu. Xa Thixo othandekayo siza kuqhubezela senze program ye-afternoon yangaThixo umoya engcwele ngaphakathi kwethu. Kwakhona mzali beka kwakhona ilizwi encamini kamfundisi. MakaThixo xa ime kule ndawo thina Thixo sibone wena uthetha kunye ngayo. Msikelele yena nendlu yakhe naye wonke umuntu olapha kule ndawo ngoYesu Kristu. Amen. Mandinibulise kama kaYesu Kristu. Amen. Amen. LGBTQ+. Nanso itopic endinikiweyo. LGBTQ+. Sawuthetha ngayo apha enkundleni uba umcimbi uthini ngayo. It's not a new topic. In fact, inkonzo has got some official statements on the subject. L stands for lesbians. G, gays. B, bisexual. T, transgender. Q, queer. Plus ke ukhona no I ungu-intersex. Then ke kube khona nezinye categories zibaluqela. Now, where do we stand as a church kuzo? Masiqale nge-orientation. I-orientation yahlukile kwi-practice. Xa umuntu oyindoda ejonga umuntu obhinqileyo aqonda uba I am attracted, akakenzi into, sajonga nje ubona uba tyhini mhluthixo. Kanti abantu abahle ngohlobo basekhona azincumele yedwa. It's a man being attracted sexually to a woman. That person has a heterosexual orientation. Uthanda abantu of the opposite sex. Iyenzeka ke into yokuba umuntu oyindoda ajonge enye indoda ancume. Ngoba yena utsalwa ngabantu besisini sakhe. Sometimes yenziwa ngabantu ababhinqileyo. Naye ajonge omnye aqomba tyhini naba bantu bam. That is a homosexual orientation. Akakenzi into, usa-attractwa nje. Then xa kuthethwa ngabantu who are abenzayo ngoku, so uqale wane-orientation of liking people of the opposite sex, sathi orientation yakhe i-heterosexual. Then ke agqithe nje apha ba-attracted, angatsaleki nje kuphela, afuna ukwenza. Sithi that is heterosexual practice. Uyenza ngoku. Same applies nabantu aba-homosexual. Uyakwazi uba umuntu atsaleleke nje, ise-orientation. Emveni koko, uba uye wenza, ibe yi-practice. Ibalulekile le distinction ndiyenzayo. Ngoba xa sesingena kwinkonzo imephi, sizawubona la distinction. Ikhona into yoba umuntu so homosexual or heterosexual, homosexual. Ikhona into yoba umuntu kuthiwa bisexual. Bisexual uyababona abantu abangotata njengoba ndiyindoda nje. Ndibona abantu abangomama ndiqomba tyhini. Yeah, I'm attracted.
kwale ngamathuba athile nibe nabantu batyhini nalapha mos kootata ndiyalunga ndilunga macala sisihamba kuni ndilunga bisexual kube khona abantu ekuthiwa ba-transgender. Now, abantu aba-transgender, mandiqala backtrack kancinci siza-understand. Usually, ndiye ndithi xa ndingumntu omale, ingqondo yam ibona uba le nto ndiyiyo biological nengqondo yangqinelana uba hayi nyani ndindoda. As a result, inkwenkwe xa ibona amayakhwekwe iqonda uba naba bantu endidlala nabo sizi-boys thina, naba bantu bam udlale kunye. Namantombazana biologically nengqondo ingqinelana uba hayi injalo loo nto. Transgender is when biologically male, but ingqondo yakho ithi hey asiba lilishwa lantoni elindikulo ngoba ndiyondoda. Sihamba kunye. Umuntu uyazibona uba ndiyazibona uba ndikulo mzimba wendoda kodwa ndizazi uba lilishwe ndilithatha eli lokuba ndibe semzimbeni wantoni wendoda ngoba mna apha entloko ndiyazazi uba ndingumntu obhinqileyo. Transgender. Okanye azibone esemzimbeni uyazibona umuntu obhinqileyo kodwa aqonda uba hey yazi usathana akalale ngatyanga njani uba ndibe lapha kulo mzimba ndizazi uba ndiyindoda. Uthusana ngalawa mabele uba yo transgender. Apho ithetha ukuthi what you see apha kuwe biologically ayingqindadlali lapha kuwe entloko. In your mind you believe you're one thing and you want to act ngolo hlobo emotionally ne-reactions zakho ziyilento ilapha kuwe not ilapha emzimbeni. Ikuxakile ke ilapha emzimbeni. Transgender. Sibe ngabantu who are intersex. Intersex is a very broad spectrum. Abantu kaba specialize kwezo zinto bathi broad. Apho ndizama zoyisimplifya ngasokwazi uba ne-discussion yami. Xa umntana eyobeleka, esika umntu ongumama eyobeleka, ufika phayana esikakhulu xa bengakhange adibane nezicans axelwe ahead of time unantoni. Uyakwazi uba xa ubeleka phayana ugqirha phuma umntana amjonge athi yinkwenkwe. Okay. Uyathi ngokuthini nje qha ojonga nje qha kho kwaskena akho nto uyajonga uba tyhini yinkwenkwe okanye ajonge intombazana. Iclear leyo into. Kube khona amathuba bazawuphakamisa ugqirha ajonge ubuze yintoni andiyeki funeke sithethe. Hayibo. Funeke sithini ngoba ayikho clear cut. Sometimes ngeba ndithi yinkwenkwe qha Make sure. ngeba ndithi intombazana qha yeyi. Do you understand this? Sometimes once uba luyibona ngaphandle engathi prominent engathi yinkwenkwe. Hayi bekubele uba yinkwenkwe wena generally ndiyayibona yonke le but yeah the moment kuthiwe ke masithethe ukulaa category kabantu ka-intersex ngoba ayikho clear. There are occasions sikhule sinazo ezaa zinto thina ekakhulu thina abantu bathetha isiXhosa sikhule sinazo kanye into yoba kwiimeko ezinjeya umntana bekwazi unikwa igama elikwazi uhamba macala ngoba ikhona le nto asiqiniseki uba sizawuthini. Sukunika nake ndifuna umntwana eligama angakhubeki kube negama efana no-Unathi. Unathi mos uyangena macala omabini andithi. Yes, uyakwazi uba unathi ube yinkwenkwe ube unathi ube yintombazana. So sukunike eli gama andithi bomba unathi obanjani ingabagxeleshi umzekelo loo nto yenzayo ungathiwa nawe ungazithi uzibuza into yoba tshini yazi uba ndingunathi umzekelo lo umzekelo. Sukunike eli gama ngoba sifuna ukulinda sikubona into yoba ezukhula umcimbi uthini. So ukhule uyinkwenkwe ngoba yena ndibe prominent leyo ubukhwenkwe ukhule tya kwale thubeni xa silonto uba no
ingathi uvela ubuntombazana. Uxa udevelop i-features zakho zoba intombazana, uhambe kona kusosiyogqibezela ukukhula kwamalume okanye kwatatomncinci. Umke kwaba bakwazi uyinkwenkwe, uye phaa ufike apha soyintombazana. Okanye kwamakhulu kude. Bezimane abantu abadala bebenendlela zozimanage ezinto. So because there was nothing else we could do. There are times when you have both, ekwazi into yoba hey, aziba ngaphakathi lingaphandle zikhona zoyi-2, but ngaphakathi usually it's 1 by 1 as computer. But awukwazi ukroba ngaphakathi. So funeka uyilinde ikhulu uyibone. Ngokuqala ukhule isintombazana, "Yo, sisiza kwale later on." Okay, ayingosisiza lona. Intersex. And so we have those categories. Now, why is it important to note? Seeing goals, we believe. Zimbini into ezizaba zii-principles esi-operate ngazo. Eyokuqala, sibelieve into yoba sex is uThixo idale wayilocate emtshatweni between one woman and one man. That's where we are as a church. That's important. One woman, one man, emtshatweni, one law. U2. One woman, one man, P. Emtshatweni. Okwesibili, we believe in all sexual behavior irregulatwa zizibalo, not by how you feel. Okay. Or by nature or anything. Regulated zizibalo. Now, I say this because kuzo zonke into zikhoyo abantu bazawuthi xa umuntu sisithi first question bayithi umuntu xa ene-feelings towards the same sex, is it natural or is it something that ayifundileyo okanye kwakhona into yoba hayi no unobu-abuziwe le nto enje okanye ufakwe ezitshomi or whatever the case may be okanye udalwe ngolu hlobo. So what do we do? Now as a church we don't get involved in that debate. Okay. Let me tell you why singekho involved. Uninzi lwabantu esibadiscipline apha enkonzweni sibadiscipline kuba umuntu oyindoda was attracted to a woman naturally. Sibelieve into yoba badalwe njalo nguThixo. But we discipline them. Why? Because we said i-conduct yenu ayilawulwa indalo, ilawulwa zizibalo. So the fact that I'm attracted to somebody doesn't mean I should have sex with them. Okay. If it's against scripture, it's wrong. Ngoku i-heterosexual. So thina singento yoba ya-natural, singenye ngolo nto. Noba i-natural, noba uzawuthi mna ndidalwe ndithanda amadoda njengendoda. So that it's fine. Kodwa when it comes to sex, uyawulandela ntoni? Izibalo. Ngoba abantu baninzi abantu apha abafuna ulala nabantu abangatshatanga nabo. And i-feelings zabo zi-natural. Baninzi. Ubungajonga kwi-church board, kwi-records ze-church business meeting zebandla lakho, uyawufumanisa into yoba abantu abaninzi abaye badiscipline le ntoni ii-feelings ezi-natural. Sivume sithi ayi-natural into yoba indoda ibe attracted to a woman, but le yokuba wena ulale nalo ongamtshatanga yile sukudisciplinela yona. Asukudiscipline ii-feelings zakho ezi-natural, sukudisciplinela ntoni isenzo esi that goes against izibalo. So kuthi zonke i-behavior, whether you are heterosexual or homosexual or bisexual, noba i-orientation yakho ithini, thina sembe into yoba le uzawuyenza ke izilawule iphi zizibalo. Athi umntu, what if mna I am attracted to other women, I'm a woman attracted to other women, njani ndithetha uba ndizawusokola ubomi bam bonke? Ithi impendulo yethu, kukho abantu abatshatileyo, nansi inkosikazi yakhe, but unabanye abantu attracted kubo apha emhlabeni. Xa ebuza uba uthetha uba ndizawusokola ndiphoswe ngabo bonke apha ndiphelele apha, impendulo yethu ithi ewe, phoswa ngabo bonke apha, ngoba i-behavior ilawulwa zizibalo. Sihamba kunye. So into yokuphoswa yinto yalapha emhlabeni. Abantu bahlala bephoswa ngabantu abarhalela ulala nabo ngoba izibalo ziyala. So ayintshanga into yomntu ophoswayo. Sisahamba kunye. Ayintshanga, awungomntu wokuqala wokuphoswa futhi awungomntu wokugqibela ukuthini wokuphoswa.
ezi feeling ndinazo zinatural zidalwe nguThixo. Don't worry, nezo uDavide wayinazo for uBathsheba zazitheni zazinatural. Kodwa kusenzo esi sona sasitheni siro silapha esenzweni. Wayemele utheni uDavide bakumele ba uDavide uyawuthi awubona wazi i-feelings zakhe za strong wajonga apho kwafela khona inja uDavide ahlukane nalo bakumele ba ujikele emehlo wakhe wajonga apho kotheni kwafela khona inja. That is his only hope. Futhi emke nakulo roof ahamba yohlamba izithu uba unendlela uDavide ubaleka le nto. So that's where we are. I say this because sometimes people think we have a special, unique policy when it comes to homosexuality. Asinayo. Iyafana imposition yethu yenkonzo on all sexual sin. Whether it is straight or homosexual, iyafana. Into esiyithethayo inye. Ubi iBhayibhile ithi hayi qha kumuntu wonke. Uba ngaba kuzawuthwa we discriminate against people ngoba siyabadisciplina for uphila ubomi babo obunatural. Abona abantu abazawusibamba ngaba ba-straight ngoba ngabe sibadiscipline ngaphezu kwabanye. Kudala abantu besibapregnant apha enkonzweni sibadiscipline ngaba bazoza bathi nina ilungelo lethu lento yokuba be-attracted sele nabantu esibathandayo nalithatha siniyinkonzo sizavuma sithi hayi nyani salithatha. Ngoba ujoyina kwakho apho wathe uzakwenza lento yenziwa apho. Akhange sime kwakho sithi sukwenzanto sithe qha ubuze bayipati yethu apho ezinye izinto azithwali. So ipolicy yethu ayihlukanga. Awunidi theory ntsha, awunidi buciko obutsha. Into inidayo inye qha yilanto uyithethe kwi-church board umuntu obe-pregnant. By the way, as you know, asina problem ne-pregnancy siyinkonzo. Andithi asinayo zange saba nayo i-pregnancy into entle dalwe nguThixo. It's just that i-pregnancy iba yi-evidence yento yenzileyo singakuboni. Cha asinangxaki ne-pregnancy ise ubuthule pha wena sula umlomo wasikwedlisa isu awukwazi usifihla sisho sithi chi kanti ixesha elilonke iba yi-evidence, otherwise asinangxaki nayo. So the same debate, the same argument ubunayo kwi-church board or a church business meeting xa bexoxa into ye-pregnancy is the same argument you have when someone is gay. That same argument. IBhayibhile ithi iBhayibhile sex in marriage between a husband and a wife. Slap. Uba yenzeke outside of that circumstance, natural, unnatural, yafundwa, wa-abuswa, wafakwa ziitshomi, outside of that, wrong. So asixoxe orientation apha, sixoxe ibelief yethu siyinkonzo. So asinidi buciko obutsha. Asinidi ntoni? Asinidi buciko obutsha. Then kube khona umcimbi we-intersex. Apho umzali kuye kuthiwe yiza sithethe. Eze umzali kuthethwe. Sometimes kuthiwe ufuna ugoduka nantoni. Ucetyiswa into ebingathi ngogoduka nenkwenkwe. Sometimes lento incediswe ikhatshwe yisejari. Ulungiswe into yoba at least ususwe ezingathi ziyaphazamisa ushiyeke lingathi prominent. Ugoduke nenkwenkwe. Leyo kuqala ke sometimes kuye kuthiwe yi-gender assignment surgery. Lo mntana besingaqinisekanga uyintoni ngoku sokunika i-surgery eza kunika isini ubhaliswe ku-Home Affairs kuthiwe male or female assign. Sihlale sisethembeni lento yoba Nkosi yenza lesiyikhethileyo ibe yile right. Akhule umntana besimkhethela ukuzaba yinkwenkwe, akhule afike kwi-teenage stage ingqokole laa nto sibonga Jeni simbulele uThixo ngoba i-choice yethu ibe right. Akhule ayokoluka atshate abe nabantwana kuphelele ithetho iphelele pha. Sometimes akhule kwale pha kwi-teenage stage sidiscover into yoba sasiyibhidile, sasiyitheni, made a wrong choice. Sometimes ke baye bathi abantu le choice ayenziwe yayingarayithanga, afunde into ekuthiwa yi-gender reassignment surgery. Ufuna ke yona ke le
izamkhupha kuleya kuyo imfake kule kwakumele bukuyo. Happens. Kube khona abantu ama-transgender abathi mna ndizazi uba ndibintoni ndiseshweni. As a woman ndizibona etoilet ndifaka kweli cala lootata ngelo xesha ndiyazazi entloko kanti ndibabona phaa ndiboyike. Bona bathi bra kuba siyafana. Mna ndiyaqonda uba ningandifaki kule nto nikuyo. Now, where does the church stand on bantu aba-intersex naba-transgender? On homosexuality, we are clear. It's against God. It's in a statement. Sex, man, woman, bachatile. Transgender, law oti. Mna ndiyabona umzimba wami is male, but I believe with everything I have that I'm female. Inkonzo ngoku ithi pha eBhayibhileni ayikho into ethetha ngomntu otransgender. Ayikho into ethetha? Ayikho. Siwutshentshile nomoya osiprofethi. Akathethi into uDad White ngomntu otheni? Transgender. Therefore, this is what we advise. Xa usenza i-choice yakho, siyinkonzo we believe okokuqala into yoba there is a unity apha emntwini. Unity into yokuba le nto yiyo physical. We believe you are that same thing emotionally and psychologically. So as we believe kwesi split sento umzimba uthi ingqondo ithi, we believe in this unity of the human being. Sibhiliva apho nje siyakucebisa siyinkonzo into yoba kwii-decisions ozawuzithatha you maintain that unity, ngoba ii-decisions zathathwa kubani? Nguwe. Uzawuthi wena ndifuna isurgery yokulungisa u-1 no-2 no-3 ngoba mna bekumele uba ndiyindoda ndizibona ngoku sendiyifemale. And the church says, as ucinga into ezinjalo, one, we don't advise laa nto yalaa surgery. Why do we not advise it? Because we have observed over time into yoba umntu oye wathi mna ndiyazibona physically I'm a man, but emotionally and psychologically I'm a woman. And then these people perform the surgery. Baninzi abathe emva kuba beyenzile loo nto bazisola. Athi umntu I should not have gone that far. And it has been very disruptive ebomini babo. As a result, we do not advise into yoba uye kulaa level of the surgery because it can be irreversible. Iaffect ubomi bakho adversely. Okwesibili, sometimes ungazibona usithi utransgender. You are a man trapped in a woman's body. Kanti eyona nto ingamandla ufuna nje uba homosexual. Umzimba ufemale. Uthi hayi ndiyawubona umzimba ufemale but apha entloko ndiyindoda. Therefore ndithanda abantu ababhinqileyo. Ngoku umzimba kunje nawo ubhinqile. Sithi possible into yoba eyona nto ilapha kuwe into yoba you are a woman who's attracted to other women. But eyona nto ingathi yenza sense ukuthi you are in the wrong body. So uzuthi ke as you try and find resolution, uqiniseke into yoba isolution yakho oza nayo kule problem yakho isolution engazukwenza wone. You're not trying to find a roundabout way to be involved in sin. So uzu-evaluate imeko yakho uthi hayi le meko yam ilolu hlobo, and then you take a decision. Now, why do we phrase it like that as a church? We phrase it like that kuba sisithi elowo nalowo has to make the best decision they can with the information they have. It decisions are thought about. We give you guidelines on how you make the decision. We do the same thing to parents. Ukabazali abaye bathi nanku umntanam ugqirha uthi yiza sithethe akucaci into yoba yinkwenkwe okanye yintombazana. Uthi masithethe ndithini. And as a church we say, you make the decision based on the information you have.
best decision you can make. Ngoba iBhayibhile ithule about intersex. The Moist prophet uthule about what? Intersex. Ngenxa yaloo nto, uzawuthatha information onayo with the guidelines that we give you. Say, uthi, this is the choice I am making as a parent. We accept noba usenoba le choice uyenzayo is going to turn out okay. It may not turn out okay. Tina, we will try and support you as a parent. Support you as a what? Parent. Uba ukhule umntana waphuma eland ubucinga ba uzawuba yiyo ubuthela hayi makabe inkwenkwe nyani kucaba into ba internally everything is a boy. Hallelujah, praise the Lord. If it turns out to have been a mistake, we will pray with you again to support ngoba we did not have any clear-cut guidance on that. Now, those are the major decisions. Kube khona ukuba sithini useyinkonzo xa elapha. Silapha enkonzweni. How do we handle people who are gay, bisexual, transgender? Apha phi enkonzweni. Intersex. Intersex ulula ngoba apha enkonzweni asitshekishe bantu in the sense that uyangena ongathi umuntu obhinqileyo. Sikuthole nje umuntu otheni asinayo i-department yo-verify. Asinayo futhi asinamdla wothini. Hayi asifuni uverify nto. Uba uyangena phayana, you look like a man, we treat you like a what? Like a man. Futhi ke asifuni bese sokolisana ngaloo nto. Asifuni ingena loo mihlaba yokuba how do we know? Yimako how do we know? Nawe into yakho siyithathe by faith. Nawe kasi umtshekishe. Wena mntu usibuzayo how do we know? Nawe same way. So we don't verify that. But xa selapha umuntu, here is a man, and siyambona manje mbelapha nje, zikhona eziwe izithi, ngohlobo njalulo, uqonda uba ingathi lona is gay. Mannerisms, Jane, all of that. Akakatsho, ngoba sometimes abantu siyasibasuspecte bengekatsho. Udeme phaa uqonda uba sithi bandla, uqonda at that point, undabuze sithini siyinkonzo. Back to orientation and practice. Siyesithi apha enkonzweni xa kukhona umuntu ongathi attracted to men angatshatanga nabo. There's this lady. She's attracted to men she's not married to. Simthini. Siyamdiscipline for being attracted to men? No. Okay. What if we're attracted to men she's not married to? Do we discipline? No. Okay, fine. Uba siselapha kwi-attraction. Nakulo o attracted to other men eyindoda. Uba isaphelele apha, asikazi umthini. Singamcebisa nje uba hey, uyigadile uyakho ingathi gabadele. Kuba naba siye sibacebisa into yoba iliso lakho ingathi libukhali kwabahlukana naba. Batshatile aba, khangela kweli cala. Siyasitsho ndithi. Siyasitsho sicebisa nje. Kuba sibona uba ingathi oluncumo luninzi kweli cala. Kube khona abantu aba-concerned ngee-length zee-hug nee-type zee-hug umathi kutheni nje afuna uba xa uhag abe khona apha ecanga kwakho uba uhagwe kakuhle masambe. So siye sizinike eza comments to come try and advise. Am I right? You give those comments. But umuntu xa esene-orientation engekenzi into heterosexual or homosexual, we don't usually discipline people who have not done anything yet. Ilento isenza siyiloze xa kusithiwa nithule nilibandla nimazi ubani nobani benza into. Sithi xa siphendula asikabi nanto ebambekayo ethi bayenze. Kuthi kodwa izinto i-movement yabo ithi ingathi khona. Kodwa side sokudiscipline ntoni uingathi andithi siyazijonge sithi xa sinenhloni side sizothi kuwe yeka le nto mani le nto it looks bad. Yabona nto yena ingathi ngoku sithetha ngolo hlobo ngoba akho nto qha siyabona into yoba kodwa singobantwana ngeke. But that's the discipline ngoba asikabi nanto. Am I right? The same thing applies whether you are heterosexual or homosexual. And then people will ask, uba kunjalo, does it mean we elect you into office? Elections are a different story. Let me tell you why I'm saying they're a different story.
Siyakwazi ukuthi lapha sonke si-straight sitshadile. Ubuze into yoba umdala kodwa ayiyo ubani. Lowo. Kwahlala ku-nominating committee ukuthi hayi ubani. Singafa. Kungenjalo ukuthi hayi man ubrother bani ngeke right qha akade into yakhe mana ayideli iqine akakabikho ready. Lonke ithetha ukuthi just because you are a member does not mean that we have to elect you. Funeka sibe sixolile nathi into yoba ukonyula kwethu akuzusimosha silintoni silibanga. Uyakwazi into yokuba ube awukho under discipline, but izenzo zakho zenza simane sesithi hey man lifestyle yakho man ayikho right. Uthi hayi bazi friends zami uthi man wena uyafrienda everywhere. Uyafrienda ngoku udume ngento yoba ngumuntu wabantu abawusisi. You understand? Uthanda abantu. Sidecide ngale lifestyle yakho yongathi ngumuntu opromiscuous asizukonyula ngoba uthi iphi evidence uthi asinayo evidence but uhlobo oqhuba ngalo asizuzihlebisa ngenxa yakho. Yebo into election nochuku. So uyakwazi ngokulilungu in regular standing singakonyuli ngoba umnqwazi wethu awuqini ngawe. Umnqwazi wethu awuqini ngabani ngawe. Singakonyuli awuzofika kuzosixoxisa uthi ningathini ningandonyuli kuba kho evidence ngoba xa sipha ku-nominating committee ezinye izinto ezithethwayo pha siyathetha pha hayi into ayidibani mani inintsi into ethethekayo inintsi okay asinayo i-evidence hayi okay asikwazi umuntu nje sibe sim-atheke ngento engena-evidence. Ukhona oxhasa iligama kube ujonge ecala akekho umuntu oxhasayo liwe okanye uma belixhasiwe laxoxa ukuthi okay fine abatshoyo basitsho sonke into bayiligama singalinomnika njengomdala. Good, okay? One, lo bephakamisile nguye uzawuvota. Emveni kokuthi kwelinye igama kube igqithile. Loo nto ithetha ukuthi people cannot come and fight for a right to be elected in the church. Kufuneka i-lifestyle yakho sikwazi ukuthi isondele kule nto siyibhilivayo. Susenza sihlafuna amanzi ngenxa yezinto zakho. Uthetha into engacacanga apho usiyilozisa sithetha into engavakaliyo kwalapha kuthi ngenxa yakho. Xa usenza loo nto singakwazi ukuthini ukonyula. So xa sikonyula at least uzabenza lula ubomi bethu. So do you have to elect people abanenza into yoba nibe uncomfortable? The answer is no. Whether noba into nenza uncomfortable only ufumanisa uba niyamsuspekta apha ekuhlala noba ingathi uligintsa ube imoto abe sinakandibona ndibe yiphi imoto zange sakubona uba moto kodwa awuzuba ngumdala wethu zange sakubona kodwa that's life. And so the same thing applies when it comes to people who are LGBTQ plus, is that if the lifestyle really is sense so we don't have to elect them. We don't have to elect them. And then people elandelayo ithi xa ngaba aba bantwana balapha iclub yethu ye-Pathfinders okanye eyabasadas okanye ulapha endlini okanye ulapha phi xa ifikile umntana akho ethe LGBTQ plus before nifike apha unomntana apha endlini ufike ushumayele bakungabikho sex before kutshata amithe lo wakho uyakwazi uyiloza ngokubukade strict ube nendawo engathi uthi discover ukuthi unobabalo discover sonke sinezono all have sinned and fallen short of the glory of God. Ngoba yenzeka apha kwendlu yenzeka loo nto so siyakwazi uheqiswa yilana
ndizama ukuza kwinto ethi ayintshanga into yoba siyiloziswe ngabantwana. Ayintshanga. You can speak about crime kubanjiwe wakho. Uzibone ungumntu othi yazi uThixo abantu bakhe. Abantu uThixo bakhupha sebebanjiwe. uThixo kumolde kuloo ndawo kuwe, akhuphe umfundisi, akhuphe umprofethi, akhuphe umvangeli, aguqula abantu nguwe ngelo xesha ushumayeza thina ngoba imeko yakho itshintshile. Asiqali uyiloziswa ngabantwana. It's something that has happened. Now, okuyiloza kwethu kuba sesamithelwa, sabanjelwa, iyenzeka umntanakho elapha endlini umkhulisile athi ugay okanye athi lesbian. Thwala izandla entloko. Ngoku uyiloziswa into kuyaqonda into yoba le nto is against our belief, but at the same time ilapha. And people ask us, what do I do? This is what I'm going to tell you. Okokuqala, ibandla lamasabatha has never asked you to stop being a parent because your child has not adhered to your beliefs. Yeah. Asinomgqomo wabantwana. Asinantoni? Asinamgqomo wabantwana. As parents, two things. We are parents zabantwana bethu. Whether sizabazela okanye sibakhulisile, we are their parents. Okwesibini, we become their spiritual role models. So uyekile uba i-role model, you remain a what? A parent. Ile nto bathi bawubanjwa siyobabona. Xa uye court uhlale naye pha exoxa, awupromote le nto ayenzileyo, ungumzali. Xa uyombona esebanjiwe edontsa, awupromote loo nto ayenzileyo, ungumntoni? Ungumzali. Sele uhlazile enza into enkulu apha ekuhlaleni, you remain the parent. Le nto ayenzileyo eyazi, na uyazi, nathi siyazi uba it's against what you believe, ushiyeke ungumntoni? So uzungayeki uba ngumzali kuba umntanakho enze isigqibo esi-against what you believe. You remain a parent. So ungabi nesense yento inkonzo ilindele intoba lahle umntana kuba umntana eske wathi kuwe I am gay or I am lesbian. Uyawuhlala ungumzali. Iyawukhathaza ewe le choice ngoba it goes against your beliefs, but you remain the child's parent. Sesihamba kuyisoka? You remain a what? Parent. Uzawuhlala uyichaza le uyifunayo nungayifuniyo, but you will remain the child's parent, number one. Okwesibini ke, one of the things we've discovered is that the moment owakho umntana athi kuwe I am gay or I am lesbian or I am bisexual, yena uphumile kwi-closet andithi? Into eyenzekayo wena uye ungene kwi-closet ungafuni ukwaziwa into kunomntana okay okanye lesbian or bisexual. Oyena mntu unentloni ngokubani? Umrhali toba ngasahamba ekumalume ekapa ayana ufuna nala brother yakho la relative yakho ingahambi inkonzo bangakhaya pha kuye enze bangazukwaziwa uba ukule meko ngoba ngubani okwi-closet ngoku nguwe mzali. As a church, we commit into yoba siza kusapota njengomzali okule nto ubuselweni, the same way we have supported parents whose children have fallen pregnant, whose children got arrested. We have supported that. We have supported parents zabantwana who've done all kinds of strange things. Sibakhona to support ngoba siyazi into yokuba children don't always do things we approve of. Sometimes benza izinto esingazifuniyo, izinto ezisihlazayo, but we remain their parents. So siyinkonzo, the moment ndabe uyomeka into yoba umntanam ngoku uthi, our job is to support you. Now sibane into yoba now is it possible uba sizakuhleba? Ewe sizakuhleba ngoba kuhletywa abantu abanjengawe, abantwana abanje. Siza kuthini? Sizakuhleba ngoba xa singahleba wena sizakuhleba bani? Kule veki uvele into yakho nomntana wakho sawuhleba bani? But don't worry, next week kuzawuvela esinye isitori sisishiye esakho ngoba sidala, siyabe nesitori esitsha, sihlebe lowo ubomi buqhubeke.
So don't worry, asizokuhleba forever. Sizokuhleba njani? Sizawugqitha, kuzomane kusivele izitori ezitsha. Uthi umntu ayibuyela kwesasa, sithi hayi wena, those are old news. Uyaqala uyiva ya, hayi wena, seyiphaya enkonzweni, funa ucula kamandi, uphaa sihleba, sigqithile kwinto yakho, sikumntu omtsha ngoku. Kukho omnye nesinoko sakhe, sihleba bani? Yena. But you don't need to jump into the closet because of that. When I'm Zali, look support. Now, which means that Silibali, we have to be intentional in supporting abantu. Into bungena kulento uthukile ukuyo, you don't know what to do. We provide support. Abanye abantu afuneke besupportiwe zii-siblings zalo. Ngoba nabo lo esithi I am gay, uthi I am lesbian. Abantakwabo nabo baqala uyiloza. Because bayamthanda umntakwabo, and this church is saying this. Ufike ngokucaba into yoba they want to change the belief of the church ezaba kusupport umntakwabo because bayamthanda umntakwabo. At the same time they understand this, they're trying to find out how can they combine the two, love for the sibling and the belief within the church. Siyiloze, criticize, sithini. We need to provide support. We need to provide what? Support. Ngoba they are going through mourning. Kunzima nakubo. They are struggling to reconcile their love for their sibling and their beliefs. So call to ukhasa through this period. Ngoba siyazi ba ayilulanga. Ayithenanga? Ayilulanga. Ayilulanga. So we provide that support as a church. Aba bakuyo singawa discipline babayenza. Like all people with discipline, xa sikudisciplinile asikulahli, silungisa nje behavior esingayindelaniyo nayo. How best do we deal with it as a church? Ufuneka siyixoxe kungekabikho case. Okay. Akukabikho mntu esimsuspecta uba ugay or lesbian or transgender. Isesithi nje siyithethe. Xa siyithetha sithini? Siyacaciselana what this thing is. Sivumela into yoba xa omnye abantwana bethu, omnye wethu nofika esixelela le nto, what would we do? I-advantage yoyithetha kungekho case yinto yokuba siyakwazi uyixoxa sivumelana, akho mntu uzoba nomsindo ngoba kuxoxwa case yamntana kabani. Xa siyixoxa sekukhona into, kuba ngathi asixoxi into, sixoxa umntu. Sometimes the language, iwesika laa mntu umzali walo mntana simxoxayo wayethethe kakhulu okwakusikwa owakho umntana wayepregnant. Uye uthethe ube nendawo ezi-emphasizer i-consistency. Must be consistent. Discipline yebandla mayingakhethi buso. Une-background ngelo xesha uyaphaa. So it's good that we discuss it when there's no item on the table. Akho mntu. Siyixoxe sivale. It's important because siyayazi into yokuba umtyholi is trying to win people from God. As a result, our approach to sin has been as a church. We will censure you for right hand. We can remove membership. Because of business. We're in the business of winning them into the kingdom. However, being in the business of winning them into the kingdom does not mean we change or lower standards. We love you back. We keep you here and remain with our standards as a church. Atuntu, mna ankabikho ready for this standard. Lena into ndiyo innatural and izuchinja. Well, fortunately, umuntu ogwebayo ngubani? uThixo. Thina siza operator nje ngalezi zethu izstandards silapha. We are able to say, ubanga bayichinje lento yakho, you continue to practice. Unfortunately, there are certain membership benefits ongazukwazi uzifumana because what your lifestyle conflicts with our beliefs. I tell you about lo muntu akanoza ungena apha emeeting ahlala acule nathi. I tell you about akwazi ungena kwi-Sabbath school ngoba amalungu e-Sabbath school masikhumbuleni, it's baptized people
nabantu abangabhaptizwanga balapha ngomalunga ntoni eSabbath School. Abuze umuntu uyakwazi uba abuze umuntu ahlomle kwisikolo sesabatha simazibuyile we ewe ngoba isikolo sesabatha sesabantu abayile we nathi sixubene sonke kwintoni kwisikolo sesabatha. From isikolo sesabatha abantu ke bazali bababhaptizwe babe ngamalungu ebandla. Are we together? And so kwisikolo sesabatha sibinalo kakhulu lochubo qha into esingazuye ukuthi makatitshe kwisikolo sesabatha. Umuntu one-lifestyle that conflicts with our beliefs siye singathi kuyinto yoba makabe pha ngaphambili akhokhele isikolo sesabatha okanye lead out kwiprogram yenkonzo. Why? Because sowungabhaptizwanga, at the very least xa uzoma ngaphambili we expect your lifestyle to closely resemble what we believe. Sizama ukuthi ena nto ikhike namhlanje endifuna uhambe nayo leyo nto yoba asinidi buciko obutsha. Isono sisono sidilishana naso the same way. Umoni ngumoni sidilishana naye the same way. Iba khona from time to time into yakube khona aboni esicinga fana babona ngaphezulu kwabanye. There was a time people who fell pregnant bengatshatanga yayingabo o-chief of sin. Bengo-chief of sin bade bacela into abangazi enkonzweni lo mzuzu basathwele ngoba ngabo-chief of sin bethu. Kwathi kusenjalo kwangena abantu abadivorced sathi kwaba baye bakhulelwa kanene kancinci ningo-deputy nina ukhona u-chief of sin omtsha. Bakhona u-chief of sin utheni omtsha. Kube ngathi uneqhenge ke wena ngoba into yakho ingacaci for a while futhi uba sikutheni singazi noba sikusebenzise singakusebenzisi ucule ungaculi uhlabele ungahlabeli into yakho ingaqiniseki for a while wangu-chief of sin for a while. Abona ngoku siko-LGBTQ ngoku ngabo bantu ngabo-chief of sin. So singabantu xa isono esithile sesangena sendi sa-fashionable siye sinathi sibe nolonyulo sonoba ngubani u-chief of sin okhoyo sisuzolo bekhona sifakwa mtsha. That's it. That's how human beings are. Ngenye imini nesono sakucimba sincinci sisu saba-fashionable uzibone sowungubani nawe ngoku songu-chief of sin sesingawuqinisekanga ngayo into yoba chief kanti nawo kule nto sidane sonke sothuke sonke singazi noba masibulise noba siqhubeke sikuhage noba sitye nawe. That's just it. But silibandla we have a responsibility to be loving towards sinners as we object to their sinful lifestyle. As we object to their sinful what? Lifestyle. Ukhona into nombuzo okanye one-question omcimbi ka-LGBT. Ikhona i-mic 1 ukhona omnye 2 ukhona omnye 1 2 alright. Nkosi kakhulu kasinika umama phaa nakumama cela phambi sesandla mama nkosi kakhulu 3 yes 1 2 3 Enkosi mfundisi ndingathetha? Ungathetha mama. Mfundisi nombuzo. Ingaba ndicinga amazwi ayibeka. Ingaba ibandla lethu linabo abantu na bokusixhobisa singabazali? Because le problem ifika kuthi emakhayeni ethu. Isixhobise thina abazali sikwazi even to nabantwana bethu sibafundiswe the teenagers. I think about pathfinders because abantwana bethu bayaphuma baye etertiary bafika etertiary bengakhilekanga engqondweni ngezi zinto ncamncam bafike phayana kukho already teachers, principals there who are teaching our children, who are organizing our children to gazing. Bengazazi ne dangers zayo because bayangena I think it's just a lifestyle babone bepichopichoza besenza zonke zonto but there are deeper impact kulento bayenzayo. It's not just inantsika gazing and lesbianism.
it's deeper and it's destroying our children and their future and their spirituality. Ingaba ibandla lethu linayo na ukusomeleza, because we need to go deep when we go about these things. As a challenge nasebantwaneni bethu. Enkosi. Enkosi kakhulu. Masizapha tata. 2 then sample 3 pha ngasemva. Enkosi mfundisi, mibini yami imibuzo endinayo ne. In a worst case scenario, masithi mhlambe lo muntu uvelile uba uyintoni kanilando yiqueen lo attracted to anything. Avele lo muntu emveni kokwenza lona avela ayokwenza theology eHelderberg. Then ibandla ke ngoku liyakwazi then la muntu limthathe limenze umfundisi azoba ngumfundisi we-district. That's question number 1. Ndiyibuza ke lento based on the fact that lo muntu attracted i-actor yikho xa u-attracted. My actors I-actor isiboni asifane siyibone xa uvelile nje wathi unjalo ayibona nakwaba ba straight. okay. Sibona ngoliqhuba abantwana nje bathini bayenza. Nansi yesibini ke mfundisi, mhlambi lena ke izawungena kweli cala kanye le-pregnancy. Kuba silibandla sidisciplina i-act, right? Now uyafika siyamaza katshatanga apha enkonzweni but athi gqi esityhalile isisu, kanti yena uhambe okwenza i-IVF. Sizayithini ke ngoku loo nto thina silibandla? Nkosi mfundisi. Nkosi kakhulu masepha kunamali. IVF, in vitro fertilization. Ilanto into kuye kwagqirha. Ubuye so bangasemva tata. Okay. All right, Nkosi mfundisi. Okay, yami question I think uye wayi-addressa okokuqala indawo yabantu who are already members. Cha eke kucaca into yobana kukhona into ethile ekrokrelekayo ngabo, and meaning that ibandla kuye kungabikho lula ke ngento yobana malimfake even nase-ofisini ngenxa nezo meko. Naw ndifuna ukubuza ke ngoku umntu ongekabi lilungu lebandla oseklasini yebaptismal and ekucaca into yobana zikhona iimpawu ezilolu hlobo ngalo mntu, okanye mhlawumbi nee-mannerisms zakhe ziyabonakala, into nje obvious, ingaba ku-wise na into yokokuba ibandla limfake xa inkqonkqozela ubhaptizo, limbhaptize ngoku limbona okokuba unjani. Alright. Thank you. Sizawuthi kwiround yesibini sizawuthi 1 2 3 4. Hey, ngiqale ngezi zandla zikhoyo. Then 1 xa sibuya mama sibuya ngawo 1 2 16 bepho 3 4 sisindi 4 bekhona isandla pha ungunumber 5 kwiround elandelayo. Let's start with the current question. This one is the easiest. Ngoba xa ubona uba umuntu une-mannerisms that make you suspect they are probably gay, lesbian or transgender, we don't usually operate on that. You sit and talk to the person. Yeah. Now apha siyibhatya sakhona kuxa singathethi sithule sibane sithi uyambona nawe. You go sit with the person, look, this is what it appears like. Athi umntu no ayinjalong or whatever the case may be, and you operate on that. So I would advise ibandla ngalinye su-operate ngento yoba uthi uyambona. Ngoba first of all, we don't generally operate like that kwabanye abantu. Ngoba bakhona abantu apha enkonzweni sesiqonda into yoba umama ubani notata ubani kodwa siyabona ingathi. But we don't usually take action on the basis of siyabona. Are we clear on that one? Siyasibona into yoba kodwa but we don't usually take action. So when it comes to someone saying the full baptism, don't just operate off on undiyabona. You sit and have a conversation. So abadala hlalana nomzali abona umuntu ongakwaziyo uba ne-tough conversations efuneka ningamenzi umdala nomuntu ozawufika rhabaxa athethe ngathi we-trucking funeka ndiba nomntu mhlawumbi phantsi ithethe uba look, it looks as if from outside ezi mannerisms zingathi zinika impression yoba ingathi orientation yakho maybe gay,
maybe lesbian, maybe just fill us in what's going on. And so, sina operating suspicions. And then you have a serious conversation. Based on that, you come and report to the church, and decide. But always decide having engaged with the person. That would be my advice there. Now, what if we have I deny desire, can't then I'm going to ask you this question. Law nimbuza indoba when I'm fana, do you have desire for games that you can't now when's a long talk? It's nothing new. Remember, we are dealing with sexual sin. Full stop. That's number one. Since you've got two questions. Worst case scenario. Now, Siamon. Was the theology. Say, see a parent who recommend really bad. So, Iman, I was Banamanda Banganyan. But may money make, but may yazi make. But I, Mataya, Chikuya, you lose some family. Gelo Kayasha, the purpose of recommendation, Pindoba, Nina, is this person ready to go and be a minister and be an example? Uban is our laws, I remember one time we sit so instead of taking action alliance alone goes to Helderberg. So Puma Helderberg, back on the recommendation, a Puma from the theology faculty. We are recommended about the conference of Tata. Now the question is, can the conference do that? When the conference in a doubt, Kaban was our crash, Baba interview the officers of conference. Sometimes being president, I'll interview. Even Guyoza, their recommendation, Gamalaki, a city, I've spoken to this person, I think I'm right, now I think the question is, what if Upumuke Kuzozonge Zozinto? Udibana na say Lape district. Trust say Lapa wo, says our operator and dresses as a matangible. True is a man is coming to echo from this way to Ingati. Singaka Sinket from this. That's this in the man cow. The copy messenger on go about our common way at Andy way. Take care, Kazame man. There are all these safeguards to prevent it, but if they fail, they are there to make sure we come up with the best possible outcome. That's the first one. The second one was? IVF. Two things, IVF. Who corner the element yet discipline. Element yet discipline will not apply in this case. It was an IVF thing. Number one. Number two is a point that I think the person who's articulated it the best when he says, when you now decide and you choose to exclude the possibility of having this child have both parents, it may not be the best choice you are doing for the child. So we always advise people, don't go that route. IVF is a wonderful thing. It helps many couples to have children. But when you die in the picture, at that point you're not acting in the best interest of the child, but the child has both parents. And so we will advise you not to go that route, because we also think about the best interest of the what? Of the child. No one intended it. The first question was, they need to be equipped. Lifestyle in normal. In your Wednesdays, Yongindo, right now, wrong, Pillow, Bazala Beko. Abanya Bafulens, we try. We try. Abanya Ibe Meko, Goba Penhin, Imali, Ainsanga, Adibane Pa, Nomtu, Ozo Wazumti, Jesus. I tell you, Bafuni Tega.
afune nje in return uba makhe sizame le nto. Bless. Bafike phayana sekukho nabantu abarekruthayo into yoba come and join us. Ufike lo lifestyle imandi, and it's true, it gets deeper. Yes, we do. We do have people who can equip. Seeing also, we believe in this tripod. Yekhaya, neskolo, nenkonzo. The primary school yomntana yokumfundisa right no wrong likhaya. Now, sinayo handicap apha ekhayeni ngoba we don't always have the language of talking about sex nabantwana bethu. We don't always have the language. We don't always have the approach. Uye ungayazi uba uzayiqala njani. So uqalile, how do you raise it? Ungabi ngathi uyayipromote, ungabi ngathi uyamthuma one lo. Sometimes ubhidwa yinto yokuba yena kuqala awumfumenanga right. And saying la age yokubuza into yoba so wena ngokuyawawo umuntu kungayazi uzayiphendula njani. Okanye ubukhe ngokusekhula seyiqonda into zenzeka nawe wakhe wanezinto zakho. Ngoku uyaziqonda uba zingabuza into yoba so ngoku wena notata ubani nomalume ubani bendikhe na uba kuqonda uba izawuba uncomfortable, sikhethe uthula, sikhethe uthini, sinethemba lento yoba xa iye enkonzweni phaa enkonzweni uzayifundiswa. Now let me start by saying kubantu baphaa ekhaya sukoyika ukuthi ngondandiyenza ndandirongo yayirongo ngokuya iserongo ngoku. That is very liberating to be able to say hayi yayirongo. Isase into yoba ndingafuni uyenze yinto yokuba andifuni uyenze laa nto irongo ndandiyenzile. Uqine kule uba yayirongo enzela into yoba kungabikho nto ezawuphinde ifuthi iswayaswayise. Yayitheni? Yayirongo. Iserongo nanini nangoku. Be able to articulate that. Okwesibini, there are certain resources esikwazi uba abantu bazifunde that make it very easy into yokuthethe ngayo. We can recommend some of them. Yoba ungathi umntana afunda le. Sometimes ungathi makayifunda ngakwazi banamdla. I remember someone asking me, how do I get my child to read your book? That sumchazela into yoba yakhe le ncwadi. Yithathe uyibeke phaa uthi kuye ungayifundi le ncwadi. Le ncwadi ithetha ngento ezinkulu ungayithini? Uyithathe uyifake edrowini. Yini uzahambe ikhangela ayikhangela ayifuni azimince ngayo ngoba bekhiphe nyani kuyathetha ngezinto. So there are resources that can be used. Now thirdly, apha enkonzweni do we have things to people who equip from time to time? Yazi wahlala kwi-program ye-Pathfinders, the program ye-Ambassadors. Uba kukhona itopic ethethwa ngayo qho, there are topics that have to do with sexuality. Zithethwa qho phaa kubo ezi topics. It's just that xa zithethwa kubo usually thina sikwivenue yethu njengabantu abadala. Silapha kwivenue yethu simamele zethu ngoba kusathethwa ngezo apha kuthethwa ngezethu. Phaa kubo ithethwa kakhulu le nto but ithethwa ngelitsha bebodwa. It would be helpful in yoba xa isenziwa sometimes as discussions that have to do with sexuality, including LGBTQ+, zithethwe betheni bekhona. Zithethwe bekhona ukwenzela into yokuba naxa ufika endlini ukwazi ukwenza i-follow up on this discussion. Ngoba iqalwe ngumntu phaa enkonzweni kulula bona ukwenza i-follow up into yoba laa nto ithetha phaa enkonzweni, what do you think? Then ingaqala ke-conversation. So it does happen a lot, but as I say, most of the time yenziwa kubo betheni bebodwa. The same thing happens at Figures University. This topic is discussed a lot of your doesn't. There was a time I spent a lot of time talking about leg management on university campuses. Nalapho ithethwa betheni bebodwa. As a result, siyakwazi uba nesense into yoba ingathi inkonzo ayithethi nabo ngezi zinto because xa zithethwa asikho. So the short answer, Mama, is that yes, it happens. Now, I will also advise in yokuba some of these topics zenzeni locally in a smaller audience. Enzela abantu bakwazi banesibindi sokuthetha nokubuza and so on. Ngoba xa sibaninzi ngolu hlobo baninzi abantu abasenofuna ukuthetha nabasenofuna ubuza kodwa qonda uba yo not phambi kwabantu abaninzi kangaka. Zawuthula.
So yes, it can be done. Second round yethu. Umlando bebethe ixesha. Benza into ba angandi umuntu wemic. Buthe 10 minutes ngela xesha. Lisekhona ixesha okanye liphelile. Lo mzuzu sibuzayo izantathu lapha kumama. Bani osasishekishela kubantu abaphethe umuntu onosikhangelela nje ngoba kumfundisa umbani kumfundisa umculo abuze into ba ixesha lethu litheni na. Lo mzuzu umama abulisayo. Hayi. Ewe ma ubona pha ngaseva bathi thetha ma. Incazelo usenzela yona. Sondeza nje mic apha emlonyeni. Okay, ndabulela kakhulu mfundisi ngale incazelo usenzela yona. Ewe ma. Ngakumbi kwale genge ikhulu ingasasiba uyinkwenkwe okanye uyintombazana. Apha ke ebazukulwaneni bethu ngoba kabethu abantwana babezazi babangamakhwenkwe babangamantu. Kwesi sizukulwana thina andiboni kakuhle ukuba sawuba nabo abazukulwana. Kukho ikhe nithi ngeke yakho yake yatyhilwa le nto yale topiki emkanti ibuhlungu kakhulu. Abantu bepromotha ubuthixo waphazama noko babengatsho Alright. kuba kaloku yayingongqondo bezifundiswa aba babethetha loo nto betshila iincwadi ezingaka engathethi ngomthetho kaThixo eBhayibhileni. Bakuthini uThixo eBhayibhileni ba inkwenkwe intombi. Uzala umntana uyamazi lo mntana ukuba yintombi. Uyamazi lo mntana ukuba yinkwenkwe. Umkhulise njalo. Akhule ke ngoku lo mntana. Athi apha ekubhidekeni kwakhe kubekho abantu abapromothayo ba kwakhula izinto apha ngaphakathi lo mntana ngoku oyintombi kwakhula into zobudoda apha kuye ngaphakathi noyinkwenkwe ngokunjalo, right? Ndaba buhlungu ke ngoba sithe isono sakungena kwaSirayeli ndiyithandile laa nto akuthe isono sisono. Kukho umfana apha omncinanana ungakayamncinci, hayi mncinci emncinci laa mfana wemkana engaphendlekanga. Wathi kuloo ngxoxo wathi siyekile na i-3 angel ethi moyikeni uThixo nimzukise. Kupromothwa apha ukuba le nto iyenzeka ekubeni bakwende isono. Sithi sawungena ke mfundisi isono kwaSirayeli sithethwe imingelweni ukuba phaa kwam ndinaye umntana oyibheli ndizamthethelela ndenzela ukuba angabi yedwa kule nto. Kanti umntana wam ukuba uyigeyi ndiyamxelela ukuba uThixo akayifuni le nto, uya kukuyeka kufe uThixo. Uyayazi loo nto nokuba uyigeyi uyayazi ulindwe kukufa ngoba uThixo akazukumkhusela, uza kuyeka afe ngoba isono sisono. Umntu udalwe nguThixo ngokomfanekiso wakhe. Thina ngoku kuba sichaphazeleka kule nto sizama ukuyigquma ukuba hayi kwaze kwathini kwakuthini incwadi apha ufundile bandla ndandingazi uthini na uThixo ngale nto. Yavuya mfundisi funeka ke nike phezulu niziphi ixesha zofundiswa abantwana bethu, kuzofundiswa abazukulwana bethu ngoba thina nxa sibafundisayo bathi sishiyekile. Enye into endiyithandileyo yile yokokuba sivume isono sakho emntaneni. Umzukulwana athi ndanditheni mna sendibekho umama engatshatanga amfundisayo. Ithi ewe ukhona wayerongo kodwa yena akafuni uwe kwinto awayenzayo. Uyithethe nje lula umvuntana esithi abantwana banengqondo babona kakuxokayo ntona sozathi uyaxoka. Sister.
kwisystem. Siyavala ngolu hlobo abefundisi bandigxeleshe bambe bandithi jeb. Nam ndixhathisile apha. Cela ubuza ngicacele mfundisi. Ewe sister. Ubana elicala laba bantu bagulayo. Sondeza sister. Elicala labantu abagulayo. I mean abufundisa ngabo. Ba sisigulo nawo uma ke sisigulo esokubo abafani nangabanye abantu abagulayo ngoku bengaguli nomcimbi ingaba njengoba kuwe khona ogqirha bezi zigulo ze-high blood iswekile intoni abekho na ogqirha abafundileyo abakwaziyo ukulungisa banyange aba bantu nokuba abazojika because abantu abaninzi abakwazi ukuguquka apha enkonzweni abanje ngenxa yobana sibaphatha kakubi ngoku umntu ngendlela ahamba ngayo ubone ngokubana sele bekwamabala ngamabala ngelo xesha khangenza into ndawo awunabungqina uba wakawenza isono ukumfo waphuma wemka kukumshumela oshumela phaa epulpitini phaa kuthi i-effort wayichaza into uba lesodo wathi isodo umzima ndithi zange baphinda libeke enqini enkonzweni ndathi awunkosi wavaleleka umntu wabantu ngenxa yokuswela kwethu ukuqonda usekhona nangoku ngoselikhulu lasewisini ngenxa wagxopha sithi abangaphakathi ngoba kaloku isono ukufa konke kuyafana cela ubana ayikho nto inokwenziwa nyanyanga kude ungene ezantsi uqale ebantwaneni emakhaya ufundiswe as long engakhange yenze sono sokudibana nomnye ufuyibeka kakuhle angakhange abe uthandana kunye nomnye umntu Uzawungena abantwana. Hayi masesiyivala le. Sisiji. Ogqirha bathi ayisosigulo. Sina siyinkonzo sithi sisona. Masifundise abantu benze intando yokuthini. Silapho thina. So asigaywe into bogqirha abathini apha ngokuthixo uthethile. Ivale ngoba amkhosi wona omameli